Үтүө күнүнэн биһиги ахсыс технологическай кылааһа буолабыт. Ефремова Оксана, Степанов Эдуард, Степанов Елизавета, онно мин Николашка Анатолий. Физика, информатика, математика предметтерин дириҥатын үөрэтэбит. Класс лечербыт Екатерина Дмитриевна, Роман Александрович, но Василий Васильевич. Бу көрөргүтүн курдук арт-зонабыт туох диэн буолар? Робототехника. Онно биһи кыттыспыппытыгар улахан махтал буолар. Онно туох оҕолор манна кэлэн бэйэлэрэ дьарыктаныахтарын сөп. Бэйэлэрин санааларын, өйдөрүн улаатыннаран, иһин бэлэмнэнэн туох эмэ дьарыктанан кыттыахтарын да сөп. Онно туох диэн ийэлэрбитигэр төрөппүттэрбитигэр улахан махтал. Биһиги эйгэбит сыала-соруга оҕолор техническай дьоҕурдарын, компетенцияларын сайыннарыы уонна инники профессияларын таларга көмөлөһүү. Биһиги уонна манна роботтары оҥоробут, готовай программалаах, уонна обычный лего хомуйабыт, Arduino тугун конструктордан эмиэ оҥоробут, онно программа эмиэ киллэрэбит. Перемена уонна иллэҥ кэмнэригэр оҕолор манна кэлэн робот, конструктор, лего хомуйуохтарын сөп. Уонна мелкомоторикаларын сайыннарыахтарын сөп.